Ji dosekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerê me yê ezîz careke din bi dosekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me pêşiyê me dibêjin ku kurmê darê ne ji darê be, dar narize. Ev jî çîroka şoreşa me ye. Ger ne ji xayîn û sîxuran be wê tu carî dawiya şoreşê kurdan neyê. Belê temaşevan û bînerê me yê ezîz di dosya xwe yê îro de Em ê derbasî gel malbatê şehîdan bibin. Di derbarê xayîn û sîxurên ku xwe ji bo çend qurûşan difiroşin, dibine sedema dagirkirina vê xakê û şehîdxistina zarokê wê, helwest û nerînê wan çi ne, em ê bi hev re di dosya xwe yê îro de nas bikin. Belê temaşevanên ezîz niha jî dayika Necah li gel min e, em ê bi hev re helwest û nerînê Yadê di vê derbarê de guhdar bikin. Destpêkê Yadê ji bo te dem baş, tu bi xêr hatî bernameyê me. Dem baş bo we jî hûn jî bi xêr hatine. Spasiya we dikim. Gelek spas. Belê erdê ji xwe me da diyarkirin ku mijara me îro jî di derbarê xayên û sîxurê xwefiroş ku ji bo çend qurûşan xaka xwe difiroşin û dibin sedema şehadeta zarokên vê xakê yê ku ji bo azadiyê û rizgariya wê canê xwe feda kirine wek malbatê şehîdan helwesta we di vê derbarê de her wiha daxwazê we di vê derbarê de çi ne? Niha serî de em hemî şehîdên Azadiyê bi bîr tên bejna xwe li beramberî wan tewînin. Taybet şehîdê Rojava ê ku bi va hedes û va bûyera tên şehîdkirin. Niha em yanî wek jinekî, wek dayiyekê, wek hevjîna şehîd, wek dayîka şehîd û bi navê hemî malbatê şehîda ê ku zarokên wan di van kiryarê qirêj de çûne, ji bo va sîxura, va xwefiroşa yanî em Em çi bêjin ji bo wan hindik e. Ji bo ki gelê Kurd bi hezarê sala bindest û kole û hatî şikenandin û yanî em karin vekerin dîroka xwe demê ku dewleta Tirk dibêje Kurd nemane 28 serhildan şikenandin yê mane me xistine binê çala de binê bîra de ser çimento kirine. Di wê demê de di wê tarîbûnê de di wê Qirkirinê de Rêber Apo rabû ji bo tevayî gelê Kurd tekoşîn kir û fehlen ew gelê mirî Rêber Apo zindî kirin û ew dara got ku dar Kurd bûne dara hişk. Ew dara hişk bi xwîna şehîda bi ked û xwêdanê hat avdan û şîn bû. Îro jî yanî vê tekoşînê bi qirkirinê, bi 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 hemî rengê hovane ke hatine ser gelê me em tine nebûn û gelê Kurd tine nabe. Li Çiyayê Kurdistanê ev şervanên azadiyê yê ku parastina vê axê dike, parastina namûs û şerefa gelê xwe dike, bi tanq û top û bi hemî sîlehê memnû Ê ku erdê çewitîne, ê ku însana çewitîne, bi vê jî ew muamera ku li ser serokatiya me çêbû û heta da ket serê Çiyayê Kurdistanê, ew muamerê wa, kompleyê wa vala derket. Îro jî dixwazin di Rojavayê Kurdistanê de berê xwe dan Rojava, ew quwetekî mezin çete anîn Ser gelê Rojava bi qîz û xortê me ve, bi kal û pîra ve ev ax parastin û ew qirêj û çete ji ser axa xwe me da alî. Ji bo ku Rojava xweseriya xwe elan kir, Ji gelek sazî û dezgeh hatin avakirin bi bi berxwedanîkî mezin, bi tekoşînekî gi bav bavê zaroka tê çêbû çûn û qîz çû, xor çûn ji bo parastina nirxê vî welatî. Îro jî bi wê jî bi ser neketin. Îro çi dikin? Bê van kesê xayîn berê di di Rojava de xiyanet dikirin, îxbarî dikirin, însanê me diketin hepsa de, lêxistin dixwarin û dihatin berdan. Lê di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev komplo û muamera Dewleta Tirk li ser Rêber Apo dan meşandin nehat bi ser neket. Ev mît û sûxur ava kirin. Di hemî gundê gund û bajara de. Bi çar quruş pere îsanên me didin perçekirin, didin şewitandin. Yek jê bûyera me yanî kal û û nevî di neviyê xwe li ber deriyê xwe hatine şewitandin. Ev çi sebeb e? Çima yanî? Divê dijî ev jî Em ne em ji xwe em teslîm nabin, em ê li beramberî vê qirêjê û gemarê ber xwe bidin. Ema ne carik û ne di do. Do pêrê dayik û kurê xwe li Sînaa zarokê gor li ber destê bavê xwe dişuxilîn. Li serê kaniyê Qîrîna Mihemed li Frensa hikûm kir. Yanî ev kiryarê qirêj û gemar gê li ser gelê me didi meşandin ji bo çar qirûş pere. Namûs li ser dibe, exlaq li ser dibe, ev demîr û ijdanê wan dikevin ku de? Belê edê ez dixwazim li vir jî vê bipirsim. Yanî di şoreşa Rojava de yê ku pêşengtiya vê şoreşê kir jin bû, yê ku ev şoreş jî bi ser xist û DAIŞ têk bir dîsa jin bû. Îro em meyze dikin ev destên qirêj, ev mîtên dewleta Tirk dixwazin jinan jî tevlî nav vê qirêjiya xwe bikin. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Min got demê ku êrîşê çete hat ser Rojava yê ku herî ber xwe da û çete hatin kuştin û jin bûn. Yê ku berxwedaniya herî mezin kir jin bû. Di Kobanê de dewleta Tirk digoha ev kêlî û ev saet û ev deqe Kobanê rizgar bû neke destê DAIŞ'a de. Dîsa jî ê wek Arîn Mîrkan û wek gelek şervanên azadiyê ev ê ku Namûsa xwe jî diparêze û gelê xwe jî diparêze. Li vê jî yanî va salê dawî jî hemî hedef jin in. Di ragihandinê de hevalê jin tên hedefgirtin. Di di şer de hevalê jin in. Di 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 bajara de Kur û dayik Kur û dayik pevrê kal û neviyê xwe bav û bira yanî vana hedefê vana yanî yek jina bêdeng bike lê û tirsekî têxe nava gel ji bo ev gel Deja axa xwe welatê xwe berde. Em deja axa xwe bernadin, em ser xaka xwe naçin. Bedel çi dibin bera bibin, em ê bidin. Lê ji bo va sîxura, va jinê ku xwe difiroşin. Demê şoreş ava bû, tevlî şoreşê nebûn reviyan. Derketinê derve jî li milê başûr be li bakur be dikevin destê Mîtê di destê xayîna de bi sed dolarî, 50 dolarî, ew dolar jî nagê wa. Yanî dinya hemî bera li wa guhdar bike. Ev jinê ku dikevin xizmeta mîtê de eyb e, ar e, yanî rastî jî meselê namûsê, namûsa vî gelî ye, namûsa Axa me jî were namûsa me yê û em jî namûsa xwe ne. Ji bo vê na îro ev jina dikevin hereketê de, di bin navê ku meselê wan şexsî pêk bîne. Namûs diçe, exlaq diçe. Bi vê jî e dîsa zê bang kim. Ev ê ku karê çete û mîtîtiyê dikin, nikarin xwe bigihînin welatparêzekî, asayîşekî, wele ev band, ev deq li min tê kirin. Ev dextil min tê kirin ka ez çi bikim ji bo nekevim destê wan de. Ji bo vê jî welehî ê hemû tiştî ji wan dixwazin bin navê hijêkirinê bin navê eleqata de dawiya wan ji wan difedihîn wan meselê wan ya tê vî karî bike ya min te bihetikînin. Yanî rastî jî ev jî Cerî yanî musîbetekî herî herî giran e, herî giranbiha ye. Em têkevin xizmeta xeraba de, em welatê xwe bifiroşin. Lê wek malbatê şehîdan bangawaziya ew di vî alî de çi ye? Ev kesên wilo gerek e bi çi rengî werine cezakirin yan jî hukmê wan çi be? Welehî berî vê jî mehkemekî ji mît û du jinê wî bûn ew Yûsifê çi ye ê hatin cezakirin. Lê ev têrê nake dê. Xuyayê kes dersa nagire. Ev cezê van mîta gerekî mehkemê şe'bî be, li kolana be, li şare'a be, bên cezakirin, bê mehkemekirin ku dinya alem xiyaneta wan nas bike. Em êdî welayî bi dizî wan mehkeme bikin û wa winda bikin em vêna yanî ev êdî çênabe. Em dixwazin ji dadgeha xwe a a însanî a mafê mirova givan mehkeme bike, mehkemekî gelêrî, mehkemekî şe'bî ge her kes wa temaşe bike û wan ne'let bike. Heger ne wilo bin êdî yanî yek yekî dikişîne. Ev dewrekî pir xirab tê lîstin. Eyb e. Em bêjin namûsa xwe me biparêzin, axa xwe biparêzin, namûsa xwe didin ji bo çar qurûş pere, îro jî li ser mîdya dinyayê eşkere dibin, çi kirine û çi nekirine. Ji bo wêna em dibêjin şehîd namirin, Yê ku di va berxwedaniya de çû, di vê qirkirinê çû, şehîd namirin û serê hemî malbatê şehîda û serê gelê me sax be, şehîd namirin. Dîsa dibêjim, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo û bimre îxanet, bimre îxanet. Belê temaşevanên hêjan, niha jî em li gel Mamê Hemdîn in ku ew jî wek malbatê şehîdan. Em helwest û nerîna we jî di derbarê mijara îro de guhdarî bikin. Destpêkê ji bo temam û dembaş. Em helwest û nerîna we di derbarê ev xayîn û sîxurê xwefiroş ku ji bo çend qirûşan him xaka xwe difiroşin him dibin sedema şehîdxistina zarokên vê xakê. Niha berê di dîroka gelê Kurd de bi sedan sîxur û xayîn derbas bûne di hemû şoreşa de. Tenê wilo cudabûnek şoreşa Tevgera Azadiya Kurdistanê heye bi rastî jî. Belkî em hinekî ji mijarê derkevin ez lêborînê dixwazim. Yanî ne ji bo tenê Başûr, Bakur, Rojava, Rojhelat yan jî tevayî gelê Rojhelata Navîn ew azadiyê digerî. Ji ber Rêberê Netewa Demokrat Rêber Apo ji bo însan, ji bo wekheviya însan di jiyanê de berxwedan û têkoşînê dike. Li ser wê esasî bi banga me Wek gel dervî ge em malbatê şehîd e, wek gel, wek însan em dixwazin ev kesên ku îro vê xiyaneta hanê wek Hesen Xeyrî dikin li xaka me, li welatê me, hendamên me, kesên sivîl, şervanên me şehîd dixin, ji bo 50 dolarî yan jî 100 dolarî gerek bi rastî jî di nîvê saha û qadan de werîn îdamkirin. Ha, tu zanî ez tiştekî bêjim. Em wek gelê Rojava karin êrîşî malbatê wan bikin bi rastî. Lê em em her tiştî bi hêviya rêxistina xwe dihêlin. Em bê belkî dê û bavê wan ji wana bêrî bin belkî derkevin ew dawa îdama zarokê xwe û mirina zarokê xwe bikin. Ji ber êgo me xistî binê erdê de bi rastî bi sebebê sîxurtî û emaleta zarokê wan ji wa û bavê wa jî çêtir in, ji wa û bavê wa jî bi qedirtir in. Ha belkî hinek niha rexna li me bikin bêjin çima behsa bavê wa dikê, rast e ew kesê ku ji bavê xwe bî û rastî ji pişta bavê xwe bî wê xiyanetê li welatê xwe nekê. A fikirê te çi dibê bibe. Niha bû duh û nameyeke Rizdar Eldar Xelîl yan jî Xelîlê Rojava bi rastî layîq ez wilo jî bêjim dibêjê heta Başûrê Kurdistan azad bû bi hezara, bi sedê hezara, bi melyona xwîna pêşmerga û gelê Kurdistanê hatiye rijandin. Ber em wê xwînê û li wa şehîda tevayî şehîdê Kurdistan, taybet jî şehîdê Tevgera Azadiya Kurdistan em xwedî derkevin. Çavê wan aç. Belê ya dî jî mamo wek malbatê şehîda bangewazî an jî daxwazê wa çi ne? Gerek e ev xayîn û sîxur bi çi rengî werine cezakirin? Niha ême di yanî tiştê herî giran ha mero zarokekî diziyekê dike mero dibêjê bera dadgeh wî çar roja ciza bike di zindanê de û diçin malbata û lêborînê ji hev dixwazin. Di malbat dirabin hev du mero diçe qadên civakî, saziyên civakî dikeve civaka sivîl dikeve navbera wan de lev du tên ji zindanê tên berdan. Evna gereke bi rastî piştî xwîna va lehinga, piştî xwîna va şehîda, piştî xwîna va ebriya û têkoşînera gerek îdam bibin. Bi rastî ê me zûlo narîna min e. Heta çiqasî wê narîna min li cem gel ê qebûlkirin nizanim. Lê baweriya min de wê gel piştgiriya min bike yanî. Ha em hemû jî ser vê riyê de ne. Ha ena demekî em ji malê derdikevin hem erebê xwe, hem cilê xwe, hem çantê xwe. Wellahî em dehê cara lîkolîn dikin, em difetişên ka tiştek tê de heye tê de nîne. Êdî bû wek tirsekê. Ji ber yanî bere kes nebêje wela ez ê ji teyarê bêrî bibim. Na. Em hemû xelkê ku li Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhelatê Sûrî mane, bin îstihdafa dewleta Tirk û amîlê wê û mîtê wê nakêden. Lê ema li gor esasa. Li gor gotina, li gor peyamê Rêber Apo li ser xaka Rojavayê Kurdistan û azadiya tevahî gelê gol vê xakê jiyan dike, em ê têkoşînê bikin, em ê berxwedanê bikin û em ji roya şehîdê xwe jî qet navegerin, gavekê jî şûnde nadin. Eger em gavekê şûnde bidin, wê wek gava şêrat bê, ji bo em daha pêş de bidin. Gelek spas ji bo tevlîbûna we jî spas dikim. Spas xweş ser çavê me hati silav û rêz. Fatma Casim والدة الشهيد فيصل وزوجة الشهيد دعار نحن نرفع روسنا ونفتخر بشهدائنا اللي قدموا روحهم ثمن لهالأرض ولهالشعب لكن نأسف ونوطي ونخجل من هالأعمال اللي يقوم بها بعض العايشين بيناتنا وعم ياكلوا من خير هالبلد اللي يقوموا بإعانة العدو علينا مشان يكسروا إرادتنا. نحن نأسف لوجود هؤلاء الأشخاص، ألا يخجلون من أنفسهم؟ هل سيقبلهم أردوغان بين جبينهم؟ لا، لا، سوف يلعنهم وسوف يلعنهم التاريخ لهذه الأعمال المشينة التي تندى لها جبير البشرية. نحن نأسف على وجود هؤلاء الأشخاص بيننا، كنا نعتبرهم يعني مثل أخواننا يعيشون بيننا يأكلون من خير هذا البلد، لكن وجدناهم يطعنوننا بالظهر. يخدمون من؟ يخدمون العدو التركي. هل سيكافئهم أردوغان على هذه الأعمال بحفنة من الدولارات؟ باعوا ضمائرهم، باعوا وجدانهم، قتلوا أولادنا، قتلوا أزواجنا، حرمونا من أنا انحرمت من ابني، انحرمت من زوجي. ليش؟ من وراء وجود خاينين مثل هذول. احنا عم بنقدم أولادنا وأزواجنا مشان نحمي هالأرض، لكن للأسف نجي نشوف بالمقابل هناك أشخاص لا عندهم ضمير ولا عندهم وجدان ويبيعون بلدهم بحفنة من الدولارات. نحن نخجل لوجود هؤلاء الأشخاص بيناتنا، ونأمل أنه يقومون بإعدامهم ميدانيا بالساحة أمام مرأى ومسمع العالم حتى يكونوا عبرة لمن اعتبر. بله تماشاوانên hêjan ha dayikeke din ji dayikên şehîda ku bi dayika Şehîd Reşîd tê naskirin li gel me em helwesta wan her wiha daxwazê wan jî di derbarê mijarê de guhdar bikin ya dê destpêkê ji bo te dem baş ya dê gelek spas. Niha bi salan e jî di dîroka Kurdan de jî her bi destê xayînan şoreşê Kurdan dawî li wan hatiye yan jî lewaz bûne. Lê şoreşa Rojava ku bi hezaran şehîd canê xwe tê de feda kirin, niha careke din dixwazin vê şoreşê biriya xayîn û sîxuran derbe bikin. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin ya dê? Ez jî bi xêr hatina we dikim hevalê Delal. Xwesteka me ev sîxur tune bibê, ev sîxur edam bibê, ev sîxur ji name xilas bibê. Ev ji hewarê digihênim eskerê xwe YPG'ê, YPJ'ê, Esayîş, gêrilayê serê çiya, ev dayik dibakê we. Dayik hemû weke min dibakin ne ez tenê. Em dê hewar û sedhewar heta xayînet name de bê, şoreşa me yê paş de mênê. Bi hezara, bi milyona mihacir bûn, çola ketin, tune bûn bi vê xayînetê. Ev xayîn di nav me de divê nemênin. Ev hey ji we xayîne hebin. Di nav we de dixwin, di nav we de dirazihin, bi we re dirûnin û dirabin, dimeşin. Divê ûn wan nas bikin, divê ûn wan bigirin, divê ûn wan tune bikin. Ya hevalê me yê hêja, ya kur û keçê me yê hêja yê ku di bin vî sîlhî de dimeşê. Bes e xayînet. Di notî de Reş Şehîd Reşo derbasî welat serê çiyayê Kurdistanê bû, di 95 şehîd ket, min got elhemdullah Got xayîn neket şehîd ketim û vakira hevala min ji wan re li çepka xist, ez lîlandinê ti cara min nekiriye min li çepka da. Min got kurê min xayîn neket şehîd ket. Ez dîsa divakim ev vî qamelatê hêja, ev dê û bavê şehîd e, hevjinê şehîd e. Ûn jî weke min vakin. Vê sîxura ji name tune bikin. Sîxura bes ji name de bihêlin. Sîxur bere xayîne di name de nemênê. Bere heta xayîn hene Tirko nizanê em ku de ne. Tirko cihê me nas nake. Dijmin kesî nas nake. Ilih xayînê di nav me de em didê wa pera xwe firotine, pera didine wa, namûs firotine ji bo pera, zarokê me tune dikin. Dê û bavê me tune dikin, erda me di bin destê xelkê de dêlin. Em ti carî ji wan qebûl nakin. Em dikin hewar. Li çiqa insanekî insanekî ku heqê insana dixwazê va dewletê xerîb, ev dewletê ecnebî, ev dewletê ku di nav me de dibêm heqê insana dixwazin, em divakin hewa jî em dayikê şehîda, hevjinê şehîda, zarokê şehîda em divakin heqekî me jî heq a. Vera ew jî raya xwe bidin vê sîxura nehêlin, vê neheqiyê li vî miletî nekin. Vê besa vêca, besa kedxwarino, besa ûn xwe firotîne wella wê dijmin we jî kujê, Xwedê we jî tune kê. Ûn bike Şêx Seîd rabû sewra wî pişt re vakirina got werin ûn saxîtî hemû kirine bin erdê ser we sevandin wê wilo li we jî ê. Belê erdê wek malbatê şehîdan daxwaza we çi ye? Gerek e ev xayîn û sîxur bi çi rengî werine cezakirin? Bi Xwedê keça min biraya min û biraya dayika hemûa jî ez dibêjim ji ber dayik hene min re diştexilin dibêjin dayê wextê tu diştexilî em dibin ku wa eyn bi amûdê kehreba ve bikin bi kevira em wa bikujin bi ne'let lê hatî ne bi fîşeka ku xwe em serê a de fîşeka me jî heyf e em bi kevira wa ne'let dikin û şermezar dikin û di nav xwe de tune bikin. Eyn weke dewra Şêx Seîd em wan bi saxîtî bikine van erdê de bi dayik û hevjinê şehîda zarokê şehîda me bê em ê wan wilo bikin. Bes em divakin hevalê me yê di bin sîlih de vera hej xwe hebin wa bigirin û nekine hepsa zîndana wa Gotî bi xwarina xweş û bi qedir wa xwedî kin û di sala bên vê were vê webertin. Ev qebûl nabê, em malbat qebûl nakin, em dibin wa tune bikin û em ne xwînmijin, em ne didê xwînê ne, em ji xwe didê xwînê ne, em ne em ne hiş xwînê dikin ku xwîna însan were rijandin. Bes ew xwîna me difiroşin, ev erda me difiroşin, me dine bi dijmin bi dolara, em dibin ku Xwesteka me ku hatine bikin keça û spas ji te re. Gelek spas ji bo we jî. Belê bînerên hêja di nava axaftinê mêvanê me de jî gotin ku dara azadiyê bi xwîna şehîdan hatiye avdan û şîn bûye. Malbatê şehîdan daxwaz kirin ku di derbarê xayîn û sîxuran de cezayên pir giran werin dayîn. Hêvîdar in ku helwest û nerînên wan jî bigihine aliyên pêwendîdar. Em li vir gihiştin dawiya dosya xwe. Heya dosyeke din bi mijareke nû her şad û bextewar bin.